Du haut de la coulée verte, seule, je regarde depuis ma fenêtre cette ville. Sans la contempler, la lecture de son paysage m'échappe parfois. Le temps passe. Je me sens usée. Vieillir, oublier. Pourtant, j'ai été à l'origine de son développement. Pourquoi ne le suis-je plus aujourd'hui? Si proche de la ville, arbres et maisons me cachent. Je me sens bien trop petit. Mais venez donc par le sud, vous me le verrez autrement. Je me dresserai fièrement face à vous à côté de mes chèvres, longeant ma muraille autrefois impénétrable. On me contraste souvent au rempart car ma mission est de connecter les territoires. On m'a dessiné en ligne droite, en axe clair et défini, mais je suis tellement plus complexe que cette simple ligne. La plupart du temps, on me rattache au lieu périphérique, mais ici, je peux agir en tant que frontière au sein de la ville. J'aimerais devenir perméable, qu'on interagisse avec moi. Je jalouse quelquefois Dolo, mon voisin d'ici, qui est si populaire aujourd'hui. Je rêve que les gens se rencontrent par mon action, ma position, qu'on arrête de me percevoir comme un obstacle car je suis un réceptacle. Je le crie haut et fort, j'aimerais tant de réconfort. Quel bruit est-ce donc? Moi qui étais si tranquille, écoutant les murmures des feuilles, me voilà dérangé par ce son mécanique. La faune et la flore que j'accueille depuis peu remplacent à mon plus grand bonheur une eau on ne peut plus douteuse. À présent, on m'observe, on m'adule, pour les plus extrêmes. Ses habitants, en quête de changement, me visitent pour fuir l'activité d'une ville ponctuée de rouge. En échange d'un peu d'entretien, je partage gracieusement mon biotope, en l'enrobant bien sûr de poésie. Ils adorent ça. Mais je reste encore trop peu fréquenté. Mes voisins me rendent peu populaire, dont ce gros champignon. Il y a bien longtemps que l'eau du Dolo ne coule plus dans mes veines. Autrefois, cette sève venait de l'étang de la Chaise. Elle était l'oxygène des abattoirs. Je me suis enracinée ici et je me sens toujours excentrée dans ma ville. Ma rouille déplaît à certains, mes reflets plaisent à d'autres. Je me sens quelquefois rejetée par mon apparence. On peut dire qu'elle a fait couler beaucoup de sang sous les ponts. Je reste quand même un fidèle repère pour mes bressurets. Ils rêvent de me voir en lumière et m'imaginent en montgolfière, me voient comme un bulbe d'ail ou de tulipe, fait de béton, prêt à s'envoler, à s'épanouir. J'ai atterri ici, et la nuit, je vole et je contemple ma ville. J'ouvre grand l'œil, de plus en plus grand, et j'aperçois le clocher de l'église, puis j'observe la courbe de sa coupole, et je m'approche si près que je finis par observer la granulométrie du granit. Mon clocher est un signal. On me voit de loin et je suis un repère phare dans votre paysage. Tous me connaissent, mais qui me regarde? En s'approchant de près, on me découvre. Je ne suis pas qu'une façade, j'en ai des millions et j'offre autant de surprises. Il est possible de faire le tour de moi-même sans percevoir ma complexité. J'ai un côté paradoxal, je suis à la fois dissymétrique et solide. Je suis le témoignage de votre richesse, de votre passé. Tout un monde fourmille à mes pieds. Les habitants s'activent et circulent. Le temps passe et moi, je reste. Chaque jour, je tente l'interpelle avec J'entends le son des cloches. Encore elle? Je me retourne vers notre chère dame. Nous échangeons sur nos états d'âme. Il est midi, tout le monde gesticule dans tous les sens. Je suis un invisible, caché aux yeux de tous, pourtant cela fait ma force. Je fais partie du présent et du passé de votre ville. Il faut faire un effort pour que je me dévoile. Il est nécessaire de changer de point de vue, descendre et oser pénétrer mon enceinte. Une fois à l'intérieur, arrête-toi. Contemple-moi. Je t'invite à te baisser afin de ramasser des fraises sauvages. Puis, à lever la tête. Tu pourras peut-être apercevoir le désespoir du singe s'élever vers le ciel. Assieds-toi à l'ombre de mon arbre majestueux. Tu ressentiras la sérénité et le calme qui contraste avec le monde extérieur.